Añárattún yián kéyal gorá foribó de báiyain. Koumor bútore koumor nam di diyóre koumor kélaf gorédde manúic bicí dahá zar. Toi onora hodún hotá hoódiya, RSO, Nobi Sunguru, folana, dosana, ikká tikká, iín hoóde. Iín tuáñrar ducmon ókkol iín. Ítara foisá loi besa kina gorédde. Ítara foisá loiyóre besa kina gorédde, átiyar loiyóre. Te hétolla hoóidde, añárattu edún to gurur nolager. Añára fura duniyaire bisar dibolla aiccí de rifuzir mazé. Te rifuzi hoóde yián, rifuzir kimot hoddúr, yián zodi onora zainta, rifuzittún bála manúic uiththó, mujahéd ókkol uiththó. Allaye Kuranot hoiyé de yián, "وهاجروا وجاهدوا." Híjorot gorónor for, foila híjorot hoiyé. Híjorot gorónor fore kintu mujahéd uçé de. Te onora rifuzir mazé zin, rifuzi óti bar muluk óti. Bana rifuzi hoóidde no, beggún bar muluk asé, ine rifuzi. Onora añára zodi híjorot zodi nobi Allar torika loi goittám, añárare duniyaye bicí muhábbot goittó, Allaye muhábbot goittó. Añárattu bála bála fuain ókkol, bála bála báiyain ókkol uiththó Allar rastar mazé. Toi ehón onorare hoódde uite marer, uite engorer, uite dórer, uite gór furai der, ikká gorer, ikká, ikká ki hoi fare na, iín azab. Iín onora añárar uore azab aiccé de. Azab iínottú basibálla kucíc goró. Iínottú basonor torika óilde, "وهاجروا وجاهدوا." Ziyán Allaye Kuranor mazé, Kuranor ayat bout ki hoó bana eggúa hotá de, eggúa ayat loi hoó de hotá. Te ekkán hoiyé de Allaye hotá. Ekkán hoiyé de. Ei híyanor uore iman ana foittó. Zodi añára sóiyi zodi óitam, alhamdulillah, añárare honókiye zulum gorí no faittó, honókiye mari no faittó, honókiye dhahañti gorí no faittó, eé? Añárattu sur bodmar no niltó, munafek no niltó, decót dóiya no niltó. Añárattún kiyór komi? Imanor komi. Kessú kessú bái inda hoóde, añárattu hoóde na ettefak, fa ettefak. Beggún ettefak. Mumin ókkol zitara asé, beggún ettefak. Te mumin hozon faiba? Hodún namor boro mumin, zubanor boro mumin, héndilla dahá za duwa. Te kiyá dor goli giyói hínottú? Rifuzir mazé aziya onorare, onora nize muhájer, tuáñrare dhahañti gorór hoódde yían, kiyólla goródde hoór na? Allar naformanir duara. Tuáñra decólla, decór kéyal fúta no goródde. Ende nam dódde, añára decót zaiyum, beci himmot gorí zaiyum, beggúne zaiyóre tibi dóri boi. La, honodin no fariba tuáñra. Kiyólla no fariba de? Tuáñrar bútore iman nái. Alem óti, zalem óti, mastor óti, beggún, beggún azabe iman. Wasuwasa wala. Onorár ebadot fúta kobul no goríbo Allaye. Onorár ebadot fúta kobul no goríbo de. Wasuwasa de tolla. Besa kina, duha, iín cíkka de bana. Age zominor malek ó. Eçe fati gorá no forer onorattún. Komiti bana no forer. Age zominor malek óibolla konsistin gorí ham gorá fore, hé torika ziín niki añárar ulamaye hozorot ókkole bandiyóre decór bútore goliyóre átiyar dóri ham gorér, iínor sáñt dó age. Toi tuáñrar komiti manar mazé izzot faiba de. Ehón komiti manar lati maribó de. Kiyá tor dec hoçé, tor koumiyot hoçé, tor nationality hoçé? Iín kéyal gorá foribó onorattún. Aziya Min Aung Hlaing e ziyán niki hotá hoiyé, yían de noiyar dóilla lager. Hóde añár decór mazé Islam basa manoiya asé, Rengunot asé, beggún asé. Mogor hín añár decór no. Indiyar, Bangladecór héndilla. Ruáingga hoóde ibá eçé nái. Híyan kiyólla hoóiye? Hé hotá híyan hoónor mazé, ehón Arkanor mazé ziín Mog asé, Borma asé, beggún uggúa, din din uggúa. Marer hoóde ín teri faittí. Ín teri faittí. Tuáñrare tará hók nodibó. Tuáñrar hók lefélai diyan nodibó tará. Kiyólla? Tuáñra gulam boinno de tolla. Tarár boda hoñcór de tolla. Tuáñrar soiya haçi di de tolla. Tuáñrar zerfon banai félaiye. Ín elomdar hoóde mati farer né, hók ókkol mati farer né? Ki, ín to háiye de, fosa háiye de. Te hétolla ziíne hárami háibo, híine sóiyi abas di no faribó. Buk ói zaibó goi. Etolla sóiyi abas dibolla kucíc goró. Nizor zominor malek no óti, onora kessú kessú bái ende hoóde Mogor party, ar kessú hoóde military party, ín honódin ói no fare. Allah ki kosom, tuáñrare hótom goríbolla tará dunú dui party óiyore tuáñrare hótom goríbolla saádde tará. Yíanor uore iman ano goi. Tuáñra Ruáingga hoóde ibá Ruáingga táir ensa no bonti. Honó partyr mazé Bormar hókumotor sáñte no diba, Mogor sáñte no diba. Tuáñra zodi tuáñr hók, tuáñr right no fo de óile, tuñí héçe zodi moró de óile cóhid no óiba. Jahannami mara moriba de. Tarár mosola ki? Borma agagura de asé, ín larái gorér, fona gorér, dosra gorér, bom marer, ong gorér hoódde, ín sirif tuáñra genocide goijjé de yían, duniyaittú basibolla gorér de yían. Yían onoráttu kéyal gorá foribó. Hétolla, mor bái en ókkol zedún bidecót giyó, onorár niyotoré sáf goró, besa kina duhar abas no diba. Ek niyot ek fikir ó. Zodi goró de óile Allah rahmot goríbo, Allah raham goríbo, tuáñrar dec, tuáñrar zominor malek ói fariba, incállah. Añárar bura buri yó hoil dibo, fukor manúic focime zaibo, focimottú tuma acúr goríbo, Mog daibo goi. Héen hoilde híyan bilkul híyan óibo. Híyan tuáñra bura buri hoiyé de noó, ín tabin tobe tabin ókkole ín mocuwara dil de onoráre. Te hétolla hoóidde báiyain, onorá bidecót asó de ínot toiyar ó, onoráre yó ankorit thaimor mazé rasta gorí dibo Allaye. Nizor zominor malek óibolla kucíc goró. Onorá zedin zaiba, hédin tuáñrar dec azad óibo de, ar azad no óibo. Kiyólla héçe eddók munafek banai félaiye, beiman banai félaiye. Tuáñralla hotá hoódde noó ín. Óde óde Bormar thiañ loi, Mogor thiañ loi, tará hín abas dedde, komiti banadde, ong goredde, eng goredde hín. Manúic ín mari félile foijjonto afsus no goríba de. Te hétolla hoóidde báiyain, ín sáf gorá foribó. Añí onorá mesal dilam de, hodu gas, hoñri gas, tormuz gas, ende ende giya ókkol asé de, hín boluwar zettót ói zagói, hínottú kolma fuçe, ende ende dheñila fuçe. Tuáñrar nam diyoró e dheñila ín fuitti diya, munafek ókkol. RSO hoódde, RSO hoóde ibá foóila accíl de 45 bosór foijjonto duha diyé, koumoré decóttu neelaiyé, ín Bormar dalal ókkol. Ehón RSO hoñtta asé? RSO táito bóli ARSA ttu uça foittó né? Ín Bangladecór mazé nationality loiyé, hé? Nationality loiyóre héçe asé dhahait boni, héçe BDR, TDR thiañ diyoré héçe aijja etir din foijjonto roiyé diri. Te aijja 10 bosór foijjonto refugee mazé accíl de, refugee accíl de, héçe RSO hoñtta accíl? Dhahait accíl de na. Yián RSO nam dódde. Kiyólla dódde hín? Hé? Tuáñrar hók dibolla toiyar óiye duniyaiye. Añára eggúa party así, añáráre do kolom olaiye goródde na. Ziín kolom ola ókkol asé, híine goródde. Eçé honó party nái. Party asé de Arakan Rohingya Salvation Army, híbattú 52 guruf asé. Fura duniyaire hoiddé. Eçé honó parti nái. Iín dhaháit ókkol. Iín Ruáingga dalal tabbi ókkol baár mulukot asé de, iíne partir nam di diyóre tuáñrare besa kina gorédde. Itarare thiañ foicá honódde honóki. Modot no goijjó. Iín beggún beiman ókkol. E hotálla Allar waste onora saiyóre beggúne demak diyóre ham goríba, demak loiyóre ham goríba. Tuáñr foicá uwá ki hoçé dor, jahannamot dor né naki Allar rastat dor, Allalla buli dor, naki jahannamot dor, cóitanolla dor? Yián kéyal goríba. Eçé parti marti honó parti nái. Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Atabullah jomat uggúa asé de bas. Yián ore iman ana goi. Etolla onora duha dibo de, aijja bout bosór duha di háiye, e duha diya inore hótom goríbolla buli oro onorar yián elan gorí di. Beggúne nizor dec loibolla, hók loibolla, rait loibolla, beggúne toiyar ó. Beggúne ek niyot ek fikir goró. Incállah decór malik ói fariba. Ar honó decór mazé, honó dec sára eçé honikka no raibó. Hámaká dec ola bana foribó. Duniyai yián kanun fas goijjá. Ar sur gorí sai no fariba honó decór mazé. Etolla nizor decór uzu kéyal goró. Beggúne bidec zaibolla kéyal gorór. Nizor decór hókkor, raitor hotá honó no hoór. Ín monsáiya awaz dódde, foicár awaz dódde kessú kessú maincé. Allaye beggúnore hedayot douk, nizor decólla hókkolla búmika boçíbolla, coçíbolla toufik douk. Allar waste. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá lamba ói giyé.